Scahan ar an balla. Tá ceiste go. Cé an Colleen is deasa agus is cardúla I tulach. Is é Cúrsa a bhean rí an dip. Oh, fáil seo. Tá Colleen go. Blúiríonn Sneachta is an dí. Agus is an Colleen is deise is cardúla I tulach Cúrsa bí. Feic tá 8 gig dúlaí ar Instagram. Ní creidre. A hallgrid, dar seo. Ná té rais gotí go bhfuil an Colleen mara. Flurry, níl salvátion seo, tá áit don séirtí. Amy, agus ré, fáil áit salváta. Tá bhainna ar billa. Ré. Tá mé caillte. Ach fan, cad é sin. Teach, beidir go lustí ná, agus bia. Bhí an timreoir I gcónaí ag flirtá leis na Colleení. Bhí glóte choglóte sin gur hit gach Colleen an rá leis. Bhí féin bhuiníoch chósásta leis lena héal. Bhí fashionanta I gcónaí ó cabh a hataí agus ceap sé gur bhé an duine is fashionanta ar domhan. Bhí áthasach cósásta lena héal, ní raibh sé riamh mítheasta. Bhí bu an cheol ag an ábhach cilmhir, bhí sé ag gcónaí casa áróin, agus an ábhach beag, well, bhí sé beag. An féidir dom leistín agus bia le a hell. Is féidir! Ní ceapam, ná, ro óg, na jazz, ruúán. Féic ar sin, an Colleen is deise acha mé ma héal, sin an Colleen bóin, furfa. Wala boss ako. No, wala siya. Wala pala ang boss at what? No, on a roster siya. Wala taga og kajaw. To black awesome plana siya. Little lahat siya skanisit.
ar bhla